So, good morning, everybody. I'm delighted to be back in Tokyo, having a chance to address you this morning. おはようございます。また東京に来て皆さんと話をすることができて大変嬉しく思います。Last time many of you saw me, I was the chief executive of the International AIDS Vaccine Initiative, whose goal was to make an AIDS vaccine. Now I'm representing the GAVI Alliance, which is all vaccines. 前回皆さんとお目にかかった時に私はGAVIの CEO としてお会いいたしました。あの時はエイズワクチンの開発を目指しておりましたが、今度はGAVIアライアンスを代表して皆様とお目にかかりますので、エイズに限らず全ワクチンをカバーしています。I'm going to give you a brief presentation on why vaccines are important, then what GAVI does, and where we're going in the future. 簡単なプレゼンから始めます。なぜワクチンが重要であるのか、GAVIアライアンスが今現在何をしているのか、将来何をしようとしているのか。So if I can have the first slide, please. スライドお願いします。Next slide. 次。The first vaccine really was rolled out in 1798, and my father, so one generation ago, only received that one vaccine. 1798年、本格的な最初のワクチンが登場しました。私の父、つまり一世代前ですが、このたった一つしか存在していませんでした。Next slide. As a younger man, I received a number of vaccines. Next slide, please. その次の世代であった私は父が一つだったのに比べて複数の予防接種を受けることができた。And my children are receiving many more. This green line shows the number of vaccines that have been developed. We are in a renaissance in vaccine development. グラフの緑の線をご覧ください。いわば今はルネサンスの時代とも言えるんですが、次の世代、つまり私の子供の世代になると、私が受けたよりももっと多くのワクチンの接種を受けることができています。Next slide. As a result of these vaccines, we've seen a dramatic change in disease. Many people don't remember these diseases anymore and how terrible they really were. ここに書いてあるのは疾患ですが、皆さんもこんな病気があったっけと思うかもしれません。ワクチンが開発されたおかげでこのような感染症が劇的に減っています。Next slide. Things like polio, which was a disease spread across the entire world a few decades ago, now is almost eradicated, as smallpox is completely eradicated. 天然痘の場合には完全に撲滅することができましたが、グラフで書いてあるのはポリオです。これも数十年前には世界中に蔓延していたんですが、今ではほぼ撲滅に近いです。Next slide. Click this again. もう一クリック。But what's interesting is that you see the effects of these different vaccines in different communities around the world. This is meningitis from Haemophilus influenza type B, and you can see the dramatic effects of this vaccine. 皮膚によります髄膜炎の影響を見ております。ポイントとしてはワクチンと一言で言いますが、地域によってその効果も違うということです。Next slide. However, when we think about these vaccines, the problem is the old vaccines are getting to children around the world, but the new life-saving vaccines are not, as you can see here with pneumococcal and rota vaccines. 肺炎球菌とのタビクスに関して一番下の2本のグラフをご覧ください。ポイントは昔からあるワクチンはようやく使用が広がっているんですが、新規で今こそ命を救うことができる効果があるものがなかなか必要なところに出回っていません。Next slide. Also interesting is when we think about chronic diseases. These are an example of infectious causes of cancer. And as you can see, 18% of cancer are already known to be caused by infections, 2 of which we have vaccines for. グラフをご覧いただきますと、慢性疾患なんですが、感染が原因であることが分かっているものです。がんのうち 18% については感染が原因でなることが分かっているんですが、ここに書いてある中で2つについてワクチンが開発されています。Next slide. With the rollout of hepatitis B vaccine, we've seen rates of hepatitis B drop around the world, and soon we'll see a reduction in cancer, a major problem in Asia, liver cancer, sorry.
アジアでは肝臓がんが大変深刻な問題になっていますが、ここにご覧いただけるように HIV ワクチンが広がったことによりまして、最初に肝炎の発症率が劇的に下がっていまして、肝臓がんに関しても効果が期待されています。Next slide. Next slide. So if you can just click through this 3 times. 3回クリックしてください。ポンポンポン。So the problem with these vaccines is that they were rolled out in the wealthy countries, and there was a very long delay before they would get into the developing world. And this is what GAVI is trying to change. Keep clicking. もうちょっとクリックしてください。もう1回。ポイントとしては、貧困の地域、最も必要とされている国々にこれらが展開されるまで非常に時間の遅れがあるということです。まだ豊かな国にしか展開されていない、その事態をGAVIは変えようとしています。Today, a new vaccine against pneumococcal disease was rolled out in the United States. Within 1 year, we brought it to the developing world. それをGAVIが変えることができています。アメリカから遅れること1年以内で途上国にも肺炎球菌に関するワクチンの展開ができています。それを私たちは変えました。Next slide. So you can just click through this until it's これも 4 clicks. 4回クリック。So this is an example of hepatitis B vaccine where in high-income countries you can see it's gone up a little bit over the last decade, but because of GAVI, in 2000, very few countries used it, and now there are more use of this in low-income countries than in high-income. 左側が高所得、右側が低所得国です。B 型肝炎のワクチンについて、10年間で左側は元から豊かな国が高いレベルで使われていた、右側についてこの10年間で赤がこれほど上がっているのはGAVIの活動があります。Next slide. This is cervical cancer, and what's important is not only in high-income countries is there less cervical cancer, but if you get cervical cancer, you're less likely to die from it. In the poor countries, though, more cancer, more deaths. 子宮頸がんについてのグラフです。メッセージとしてはまず高所得国で発症が減ったということはこれはこれでいいことなんですが、万が一発症したとしても高所得国でワクチンのおかげで死亡率が減っている。ところが低所得国ではそこまで減らないということが問題です。Next slide. And of course, as we look across countries, it isn't only what the coverage is of the country, but in poor areas, in rural areas, children are not as well vaccinated. And again, one of the challenges is to get everybody vaccinated. このメッセージは国ごとの格差、ばらつきがあるだけではありません。国内においてはばらつきがある。例えば貧しい地域であるとか農村地方になると接種を受けることができない子どもがいる。ポイントは全ての子どもが受けることができるようにすること。Next slide. So, worldwide, there are 19 million children that are still not being vaccinated. And as you can see, the largest number is in India, a country where most of the vaccines are being made. 世界の大半のワクチンがインドで製造されている今日の段階において、世界中で1900万もの子どもたちがあぶれて接種を受けることができない、その受けることができないこの大半が作られている場所のインドです。Next slide. So, why was GAVI formed? Because these new vaccines were not getting to the developing world. And so there were a number of other efforts that preceded GAVI, but GAVI was launched in 2000 to solve this problem. なぜGAVIが設けられたのか、せっかく新しいワクチンが開発されてもなかなか途上国に出回らないと、このグラフに書いてあるのはGAVIができる前にもいろいろな努力があったということを示しているんですが、なかなかうまくいかずGAVIが2000年に発足しました。Next slide. So the mission is to save children's lives and protect people's health by increasing access to immunization in poor countries. ミッションです。貧しい国において命を救うこと、皆さんの健康を増進すること、必要なワクチンに対するアクセスを拡大すること。4 strategies to accelerate the uptake, strengthen the health system. 4つの戦略があります。取り込みを拡大すること、キャパシティを強化すること。Improve the predictability of funding and shape the vaccine markets. ファンディングの予測可能性を改善すること、ワクチンマーケットそのものを形成すること。Next slide.